Warahmatullahi taala wabarakatuh, Mamak Sutan Marajo. Halo. Halo, assalamualaikum. Salam. Iyo, lai sehat-sehat jo? Ha? Lai sehat-sehat jo? Lah ado sehat, kapalo sakik. Ah, iyo kan itulah, itu nan barusuah di ambo. Sementaro, iyo itu nan ambo khawatirkan. Sutan Marajo tu paralu kesehatan fit kan? Halo. Sakik sanak. Iyo, mudah-mudahan capek sehat. Mudah-mudahan capek sehat. Lai rancak cuaca? Agak mendung lah jadi kampuang. Oh, samo, samo. Di siko mendung lo mah. Siko mendung lo. Agak mendung. Ya, mudah-mudahan Sutan Marajo diberi kesehatan, diberi ketenangan pikiran dalam sabara-bara mailak namonyo lah bajalan kan tu sampai ka ujuang jalan. Kan itu alah tangguang, kan itu kan. Ya. Ambo sangat maklum tu, sangat maklum. Ah, jadi ambo kan ikhtiar lo dari siko, manalepon pihak Mak Datuak, Etuk Datuak Marajo kan. Datuak Marajo Bagak. Ah, jadi tolong jan dicampur adukkan masalah ko kecek ambo. Etuk Datuak Marajo Bagak punyo ranji sorang dan ranji Datuak Marajo, atas kesepakatan leluhur lah bapisahan ranji awak kecek ambo. Tapi kalau ditantuan, ma nan gala nan labiah dulu, Etuk Datuak Marajo Bagak jo Datuak Marajo kecek ambo kan? Ah, iyo tu duduak-duduak maropok awak dulunyo, awak harus bicara pakai data kecek ambo. Kalau ma nan maraso, silahkan sajo. Tapi kalau itu tu kan harus diiyoan urang, ndak namuah carito awak ajo doh kecek ambo kan? Iya. Ah, duduak maropok awak dulu, nan kecek ambo. Jadi itulah ambo telepon Pak Ali Akbar, Mama, sia namonyo ko? Ka ambo telepon lai Dano yang di Padang kan? Iya. Ah, pihak Mak Pakit lah, nan ranji, nan jaleh ranji ko terpisah. Ah, betul. Jadi nan ambo kecek salamo ko lah tumpang tindih. Kaum Datuak Marajo mungkin maanggap kaum etuk yang ado dalam ranji Etuk Datuak Marajo Godang itu adolah kaum Datuak Marajo. Dan mode itu lo sabaliaknyo, dan itu ndak bisa dipungkiri kecek ambo, karano saat yang manjabat gala Datuak Marajo, nan ado di dalam ranji Etuk Datuak Marajo Bagak, apo ilo ka ateh balai, ikuik campua kecek ambo kan? Iyo kan? Ha, nyo anggap gala Datuak Marajo gala inyo juo. Ha, itu buktinyo kecek ambo baraso. Ha, itulah efeknyo kalau ndak ado pencerahan, kalau ndak ado duduak maropok, dan kesalahan iko ko, kesalahan mode itu tu ka tajadi lo kini, kecek ambo kan. Jadi, nan iduik kini nyo sabagai saksi iduik manyerahkan, nyo lah maningga bisuak, tinggalah keturunan nan mendatang, nan ndak tahu apo-apo, kecek ambo kan. Ah, sedangkan nan tuo-tuo kini jo muah takicuah, kecek ambo. Baru tahu kami si suku Limo Panjang dalam kaum Datuak Marajo ado ranji. Ah, dan yang di kaum Etuk Datuak Marajo Gadang, ndak lo seluruhnyo tahu doh, kecek ambo. Nan ma jo nan kaum Etuk Datuak Marajo Godang, dan cuman nan jaleh, kecek ambo kan. Dulu 3 tahun ambo tu mah marintis silaturahmi akbar suku Limo Panjang tu. 3 tahun ambo telepon tu mah masiang-masiang pangulu tu, kecek ambo, dari tahun 2018, dari 2015 sampai tahun 2018. Dan itu mulai dari Datuak Pokomo jo lapan nan lain kan, sambilan nan aktif tu kan. Indak ado nan mamacik ranji doh, nan marapian ranji pun alun lo ado lai doh. Baru Mak Datuak Kayo nan barencana ka marapian ranji, dan Datuak Kayo ko lah duo lo galanyo, kecek ambo kan. Jadi ni kecek ambo, sabalum apo pun lah dinamikanyo rapek kelanjutan Datuak Marajo, tolonglah diutamokan dulu awak duduak maropok, nan kecek ambo. Tarutamo pihak Etuk Datuak Marajo Godang nan punyo ranji, dan pihak Datuak Marajo nan punyo ranji pulo, kecek ambo kan. Ah, mode itu, baa kiro-kiro kecek ambo, daripado beko berkelanjutan juo bantuak dandam tak sudah. Nan rapek nan namonyo di ateh balai beko ka lanjut juo nyo, kecek ambo kan. Ah, karano nan dianggap kini kan Datuak tuo tu Datuak Pokomo, ndak? Iyo. Ah, tapi kalau dibuka zaman lareh, zaman wali perang, zaman Angku Kapalo, sabalum manjadi wali nagari, gala Datuak Pokomo ko ndak pernah manjabat doh. Dan itu ado sejarahnyo, sajak bilo timbua gala Datuak Pokomo. Dan kalau hal manantuo Datuak Marajo jo Etuk Datuak Marajo Godang, kalau dicaliak ranjinyo memang ranji Mamak Etuk Datuak Marajo Godang ko nyo zaman ka Siti, zaman ka Sukowati. Jadi namonyo, jadi labiah tuo nyo daripado ambo, bicara kebenaran jo ko nyo, ah. Labiah tuo pado ranji limo awak rumah karambia. Jadi, cuman ambo pribadi menentukan nan duluan jo nan kudian, ambo baru pakai cuman istilah bisa jadi. Karano awak membaca data, awak ndak pelaku sejarah doh kan. Ah, bisa jadi Mak Etuk Datuak Marajo Godang nan tuo. Bisa jadi. Tetapi bisa jadi juo Datuak Marajo nan tuo, kecek ambo. Cuman awak menentukan iko ko harus duduak maropok awak. Ah, mode itu. Ah, jadi kalau Datuak Pakomo nan ka di, keputusan Mak Datuak Pakomo nan ka dipacik kecek ambo. Inyo jo ndak bisa jadi pedoman doh, karano inyo ndak ado punyo data tertulis. Kalau bicara tuo jo mudo, malah labiah tuo gala Datuak Rajo Makuto lai. Tetapi realitanyo kini, kaum Datuak Rajo Makuto malah malakok ka Datuak Pakomo. Ah, tabaliak-baliak tu gara-gara ndak ado pencerahan, kan? Yo, nak? Ah, jadi ambo mengusulkan pencerahan sabalum ado kelanjutan kerapatan di balai, dan itu tu kan ambo dapek kaba baru 108 atau 120 urang nan baru batando tangan mendukung acara rapek hari Kamis, kan? Ya. Ah, samantaro kalau dikumpuan awak nan saniniak di Limo Panjang nan kalau, jadi kalau dipakai istilah, oh, suku Limo Panjang lah setuju sadonyo. 108 urang tu ndak bisa doh. 1000 labiah tu mah kalau masalah tando tangan untuk kalau cukuik rukun jo syarat. Ya nak? Ya. Ah, jadi kalaupun, kalau dek ambo pribadi, kalaupun lanjut kasus ko, walaupun konsisten atau indak Sutan Marajo balapeh tangan, kalau nyo lanjut acara ko, tagantuang dunsanak nan lain. Karano kalau ka dijadian duo gala, awak Limo Panjang ko berhak lo managakan gala, karano awak tu bertanggung jawab lo dengan nan ado di ranji awak rami mah. Tapaso ditagakan duo gala. Duo gala itu khusus rumah karambia. Ah, dan supayo di kemudian hari keturunan awak ndak sasek, nan batando tangan 108 urang tu awak pacik kopinyo. Ah, dipacik lo kopi nan batando tangan nan setuju rumah gadang karambia Datuak Marajo ditagakan. Ah, bitu ah. Ah, baa kiro-kiro dek Sutan Marajo tu? Begitu mah, nak. Ambo sabagai niniak mamak kaum itu masalah itu ambo ndak talalu dalam mangaji, ndak sampai ilmu ambo tu, ndak sampai lah sekolah ambo tu kan. Jadi untuk iko kato yo ambo ndak lah begitu istilahnyo. Kok nan lanjut ko lah ambo batalkan, ambo lah manyamolah sacaro elok dulu gitu ah, urang nan lah talanjur gitu ah. Yo. Kini uruslah mak ambo nan sabagai apo, ambo ndak ka maurus lai doh. Kemungkinan bisuak ambo buek surek pengunduran diri ambo, gitu ambo ndak tolak doh. Inyo ndak bidang ambo, yo lah ilmu ambo ndak ado sinan doh. Yo. Sampai ambo di ujung jalan ambo lah baliak. Yo maaf lah, nyo maminta lah, tak rian lah, gitu ambo ndak ikut lagi boleh doh. Yo, jadi, tapi ambo siap sabagai dunsanak, sabagai awak baradiak kakak, ambo siap ditelepon kapan pun, apo pun lah nan ka diiyuan, kalau ambo salah, silakan ambo telepon. Kalau awak saliang batanyo, ah, ambo siap ditelepon. Iyo lah, Bang. Cuma nak, ambo ndak ado sampai nan, ndak bisa, ambo mungkin langsung ndak tepuk, ambo tu kira. Yang ndak ado nan ngecek-ngecek ni, kito ndak tahu lah, ambo tu. Iyo. Caro pengatan datuk ko, begitu lah. Jadi kalau jawek ambo sacaro pribadi dulu, sacaro duduak, baimbau ambo sacaro musyawarah, iko nan ka jadi, iko nan ndak bisa, ko, tantu ndak ambo kiak tu basamo-samo, gitu. Ko iyo, tantu tu, ndak tahu jalan gitu. Kini ambo, istilah kami basamo di kampuang kami ndak tahu itu, tantu tak kiak, itu nak tu nak marah, basamo, basamo. Iyo. Nah, kini lah takiak tu semua, nan kami lah, yang mudah rusak lah kampuang, mudah sanak gara iko, gitu kami tonang-tonang ni, iyolah. Insya Allah, ambo usaho je lah, maafkan Imam Nyawalan tu jadi baik itu lah. Ambo ka madok ka urang keluarga sinan. Yo. Aku nan lah tajadi. Ayo nan ikut ko kati ambo mungkin ndak sanggup dah itu. Yo. Ambo ni sebab ilmu ambo ndak ado sinan ko itu lah. Ambo sekadar, apo sih, ambo sekadar niniak mamak yang itu dengan tukar masalah pangulu ko, masalah pangangkatan tu, caranya bawa di masyarakat ambo kurang paham, ndak, ambo terus terang ajo kurang mempelajari itu, nan ambo pelajari hanya sekedar lingkungan nagari kacang, masalah niniak mamak ajo, baa caro madok ko, baa caro marolek, baa caro makan, baa ko itu dari itu yang ambo pelajari, indak mendalami sejarah kepanguluan gitu lah. Yo. Nah, jadi kalau dalam sekolah masuk ke panguluan, ambo sangko, kami sangko di kampuang ko, indak ado kamarahan, inyo di sistem legal nyak kini-kini, tengko bu, isi akan rencana kito sendiri kan itu, kan itu, Bos. Kan itu nan patang-patang kan itu, ah. Yo. Ah, tali mau dah tu, saya kuat, kan itu aja yang terjadi ni. Itu, jadi, iko ko kena, nggak kena marah aja, pek gitu, kawan, kalau mati ikut, terjadi, kena teko, tumbuh dengan, nggak gitu, kan itu nggak kena cepet seperti itu, gitu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi, ko lah, salah dia, jadi, terburak, maksud dia, ko cecek tu, lah, barang, lah, barang, surat manyurek, ndak tu, naik, hanya sekadar rapek-rapek aja, ndak, bisa aja tu, sebuah, bisa ambo baka, surat tanda tangan tu, bisa ambo tampak ngan nama dia, gitu. Ambo terjuang, ambo kini, ambo cari kerja, ambo manyolah yang lah habis pitih itu aja, ya. Iyo, cuman ambo dek sayang badunsanak, apo pun lah dinamika nan kalanjutan bisuak, nan jaleh, Sutan Marajo kan tobat sairiang jo alah mengundurkan diri kan, itu kan. Tobat ko tu sairiang perbuatan, karano mengalihkan atau menyesatkan gala ko, madokan kalua ranji, itu labiah parah daripado hukumannyo beko nan ka ditarimo dari almarhum. Ah, nah, ndak paralu disabuik namo doh kan? Ndak paralu disabuik namo doh, labiah parah pado manjua manggadai tanah tu. Iyo, bagini kan, itu barang kan ndak jadi tu tanah. Yo, mudah-mudahan. Ndak mudah-mudahan lai, memang ndak jadi itu, ah. Ndak mudah-mudahan ndak jadi itu, ah. Silakan itu, ah. Iyo. Silakan itu bakelompok baliak tu. Barang kan ndak jadi itu, silakan, silakan. Iyo, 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 iyo. Iyo. Sebab apa itu surat nan ni, ada kejadian. Iyo, iyo, iyo. Urang-urang kan ndak tahu, urang lah. Iyo, sedak. Tibo, tibo, tibo sudah, baru nyo tarimo. Itu sudah ndak ado lah. Tutup rapek aja belum selesai lah, anak kata dia. Ah, itu lah. Iyo, iyo. Wah, jauh di bawah lah itu lah. Siap, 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 siap. Mudah-mudahan pembicaraan awak ko lai ndak mambuek pusiang. Hanya sekadar duduk kelompok masalah awak di kampung, kalau mau dudukkan iko je gitu lah. Iyo. Ah, itu belum ado je jauh kecil, belum selesai masalah tu. Rapek ko belum selesai, ado tahap lanjut lain itu lah. Iyo. Ah, tapi, awan, baru tingkek aja jangan dulu, jauh lah itu nak ngawang kecil itu. Tapi, bisa aja dibatalkan seperti itu, ndak ado masalah itu. Iyo, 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 iyo. Ndak ado hubungan, ndak ado hubungan dihubung secara patan adat, ndak ado doh. Iyo, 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 iyo. Ndak ado hubungan sekecil itu secara patan adat itu. Iyo, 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 iyo. Itu lah, itu lah, ndak jelas itu terang ni, ambo, itu ambo, iyo. Bentuk kepenguluan tu, ambo ndak sanggup, ambo ndak pandai, ambo ndak tantu, ambo jalan itu. Iyo, iyo, iyo. Jadi, jadi. Kalau iyo, dia sanak dia tahu, ulang lah, selesai lah, gitu. Ambo ndak tahu di jalan itu, gitu. Jadi, ambo dalam persiapan berkoordinasi jo Ali Akbar, dengan Dano, dengan Jiun, dengan, yo, dengan lain-lain lah. Ya kan, apresiasi ambo lah, ambo sampaikan ke sanak. Yo. Jadi, ajo, kecek lah kinyo. Ilmunyo tu sinan tu, nyo ndak tahu tu. Hanyo paman indak tu panukiak tu ah. Anu basamo ajo mangkiak-kiaknyo gitu ah, keceknyo lah mano itu. Iyo, sampai itu lah, hanyo mampalajari sekedar niniak mamak, baa tata cara barolek, baa tata cara iko, badoa-doa, itu sekedar itunyo. Kalau lebih dari itu tu. Jadi, siap-siap. Makonyo ambo imbau ka nan lain. Tapi kalau sudah tu, pengangkatan pangulu, caro pengangkatan pangulu, caro tempat-tempat istilah pangulu, iyo ndak ado ilmu ambo dalam, ndak ambo gali dunia, ndak. Ambo sekadar posisi ambo, ambo sabagai niniak mamak sebenarnya kaum, tapi di posisi ambo ajo, di posisi ambo ajo, ambo mampalajari itu lah. Cuma ambo ndak pangulu doh. Iyo, jadi ambo ulang baliak manjalehan. Kalau mamak tungganai, ambo pun mamak tungganai dalam rumah urang gaek ambo. Jadi mamak tungganai ko dalam rumah urang gaek masiang-masiang. Jadi tupoksi, tugas mamak tungganai babeda dengan panungkek. Kalau panungkek memang iyo untuk seluruh kaum. Tapi kalau tungganai, itu di rumah urang gaek surang-surang gitu loh. Iya, iya. Ah, nan datang pun itu buktinyo awak paralu pencerahan. Ateh namo tungganai maundang rapek, harusnyo pangulu ndak bisa datang. Karano nan maundang pangulu tu minimal panungkek. Ah, iyo kan? Ha, mode itu nan datang tu harus ndak, harus kalau nan tahu, nan cadiak, nan pandai, arih bijaksano, pangulu, diundang dek tungganai, nyo ndak bisa datang. Nyo bisa datang kalau nan maundang tu tungganai. Apo, panungkek. Jadi ambo sarankan pun, ambo imbau pun ka nan lain, tolonglah digalang dana, awak adokan pencerahan dulu. Tapi awak ndak ado mambicarakan patuik ndak patuik doh, gala Erwan Bardan jo nan lain. Awak ko babaliak ka asa, sia awak, sia urang. Itu ajo kecek ambo. Kalau ka berjalan, kalau ka berjalan beko acara itu tu, awak pacik fotokopi 108 nan manyatujui gala, dan awak siap-siap lo awak nan di dalam ranji awak, awak tagakan. Kalau awak ndak buliah, itu gala dualisme nan lain, mode Datuak Malam, Datuak Mangkuto, itu harus dibatalkan. Kalau indak dibatalkan, awak berhak lo maambiak duo gala. Jadi, insya Allah ambo usahoan dalam koordinasi, dan insya Allah, awak setelah tibo di kampuang, di ma nan patuik dimungkin lo lah awak ka duduak. Mode itu. Lai ado rencana mode itu. Jadi, Silakan lah itu ya. Awak mau kabar, di tahu di jalan, silakan nama ambo di kabar, dan ambo je sampai situ, mungkin itu, ambo selesai ni, sebab itu keluarga nanti ya. Iyo. Itu jatuh jangan kami dari kampung pecah belah. Itu. Iyo, batua. Dan jangan terjadi salah paham itu. Iyo. Untuk ko kate, barang ko lah batal, lah 100 persen batal, ambo kecek ambo ulang-ulang lagi. Iyo. Barang ko lah 100 persen batal, ajan dicari masalah lagi. Silakan, mana bisa, silakan tentang kepenguluan. Ambo ndak sampai nunggu di sana. Iyo, siap. Sampai di sana. Siap, iyolah. Mudah-mudahan sehat-sehat jo lah, Ustaz Marajo, baik-baik jo, raso badunsanak awak seluruhnyo. Itu aman. Tu harapan awaknyo. Iyolah. Jadilah, bari rila jo maaf ambo sakali lai, minal aidin wal faizin. Maaf ambo patang tu ndak sempat pamit baliak ka Lampuang. Iyolah, iyolah. Lah, tarimo kasih banyak. Salam santun dari kami sekeluarga siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Amin.